Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fiemaʻu ha fiemālie. Potu folofola, Sione vahe 14 veesi 27. Ko ʻeku ʻalu eni, kau tuku ha fiemālie kiate kimoutolu, ko ha fiemālie ʻaʻaku ʻoku ou foaki atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, ʻumaʻā haʻane manavahē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hoku laumālie, ko e ʻofa tauhi mai ʻa e ʻAfiona, pea u lavengamonū ai he ʻaho fakakoloa mo fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho ni, kuo kamata ke puputuʻu hoku loto, pea u toki taʻefiemālie he ngaahi meʻa lahi, pea kuo ʻalu hake ʻa e loto ʻiteʻita mo e vave maʻu pē ki he ʻita mo e loto puputuʻu. Pea kuo aʻu ki ha taimi kuo ʻosi foʻi au he ʻiteʻita mo e faʻa loto puputuʻu. ʻIkai ngata ʻi he ʻikai sai ki he moʻui hoku laumālie, ka ʻoku ne uesia ia mo e sino, ʻatamai mo e loto. ʻOku hoko ia ko e fakamamafa, pea ʻoku te ongoʻi pē ʻe kita ʻoku ʻikai pē ke te maʻu ʻe kita ha fiemālie. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ʻEiki, ʻa ʻeku moʻua he faʻahinga ʻulungaanga ko eni. Pea taimi lahi ʻoku ou feinga pē ke fakanonga hoku loto, ka ʻoku ke akonekina au he ʻaho ni, ko e fiemālie ʻo e māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke maʻu ai ha nonga ia. Kae fakafetaʻi ko hoʻo folofola, ko hoʻo fiemālie mo e fakanonga, ʻoku ke ʻosi foaki pē kiate au. Fakamolemoleʻi au Sīsū, faʻahinga moʻui kuo pehē. ʻEiki, kuo u tali ʻa e fiemālie mo e nonga ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻeku pole ia Sīsū, te u fakatalatala ʻa e ngaahi ʻulungaanga ni, kau fononga mo ha loto, mo ha moʻui ʻoku fiemālie, he ko ho finangalo ia ke u fai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko ʻetau lea pē ia, mālō Sīsū, mālō hoʻo ʻofa hulu lahi pehē. Neongo siʻetau fononga he māmani ko eni, pea neongo ko e hā ha ngāue ʻoku tau fai, ko e ʻEiki ʻoku ne takaofi ke fakahinohino mo akonakiʻi kitautolu ki he meʻa ʻoku totonu ke tau nofo mo moʻui ʻaki. Pea ko e fakaʻamu ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke tau maʻu ʻa e fiemālie mo e nonga, he kuo foaki mai ia ʻe he ʻEiki ke tau maʻu, pea maʻu ʻo lahi ʻaupito. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku te taʻefiemālie ai, fiemaʻu ke te ʻuluaki tangutu hifo, lotu ki he ʻEiki, lau ʻene folofola, he ʻe ʻomi pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e moʻoni, pe ko e solution ki heʻete taʻefiemālie, ʻa e fakanonga ki he loto ʻita, ʻa e loto mokomoko ki he moʻui hohaʻa. Kaungā taau pē mo koe Sīsū. Fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke tau moʻui fiefia, moʻui maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie. Pea ko e uki ia mo e fakalotolahi kiate kitautolu, ʻoku ke fiemaʻu ʻa e fiemālie? ʻIo, pea tā ʻoku fiemaʻu ke fakatalatala ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne nofo ke fakaholomui ʻetau moʻui. ʻOua ʻe toe tuku ha faingamālie ia ki he fili ke ne fakamamahiʻi kitautolu. He ko e nonga ʻa e ʻEiki ʻoku ne ʻosi ʻiate kitautolu. Tau kumi pē ki ai, tau holi pē ki ai, pea te tau ongoʻi pē ʻa e nonga mo e fiemālie he taimi kotoa pē. Tauange ke ke maʻu ha ʻaho fiefia mo ha moʻui ʻoku kumi ki he nonga mo e fiemālie hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.